Mayuang wah. Ini ada bantuan. Ada bantuan di laptop wah, Bang Pandi akan tunjuk ada kita bawa wah. Hei. Dapat sambang mereka yo selesai dong. Rangki badan bakuli mencari makan dua anak bini, pulang malam barang ke pagi cuy ke mana mencari pipi. Hari Sabtu kini lah tiba menunggu gaji upah karajo, ini batu kagala jorabo bersama menghilang antah kamano. Pisau silet waang kawan mungko bulakang nan waang makan tararawa den pakan kapakan karano gaji den naco antahan. Pisau silet sainyo padia ateh bawah nan inyo turia jadi dua sama ngindak mangilia mengaku gaji den lambe diagi. Tapi apa kadayong ambo orang tapaci nanjo ulunyo mantang bapiti mantangnya kayo melantehangan bacando rajo. Kena talor itu dole ya, talor itu ya. Kalau kasawar pula balik indah ida pe gaji do. Kalau petukang nih kemain indah jodoh. Sudahnya Pak ala deng pula ya. Ala sesama otak kemayuang. Tapi nu sama medekolo. Kadang-kadang bagaji kadang indah. Nah, sudah nih. Apa ngaton diri ada dengan saya. Rangki-rangki badan bangkuli mencari makan tuh anak bini, pulang malam barang ke pagi cuy ke mana mencari piti. Hari Sabtu kini lah tiba menunggu gaji upah karajo, ini batu kagala jorabo bersama menghilang antah kamano. Pisau silet bamato duo ateh bawa nandi makanyo dapat dua sama ngurang cilako gaji nak buah batahan juo. Pisau silet sainyo padia ateh bawah nan inyo turia jadi dua sama ngindak mamilia mengaku gaji den lambe diagi. Tapi apa kadayang ambo orang tapaci nanja ulunyo mantang bapiti mantangnya kayo balang tehangan bacando rajo. Tapi biarlah nyode kayo yo tuh awal bansa bangan deh. Hani bawa je lontong sesurang. Kalau saya nyoda bini gawang tuang lah.